Estos son los fichajes confirmados temporada 2024-2025. Thiago Motta se convierte en nuevo director técnico de la Juventus, llega procedente del Bologna y firma hasta 2027. Rodrigo Gómez del Sporting Braga al Wolverhampton por 12,7 millones de euros, firma hasta 2029. Alessandro Nesta se convierte en nuevo director técnico del Monza, llega procedente del Reggiana, firma hasta 2025. Gennaro Gattuso se convierte en nuevo director técnico del Hajduk Split, firma hasta 2026.